¿Era un puente o es un puente este? Es lo que no sé. Ojalá que la guía estuviera ahí para que nos dijera más o menos de qué se trata. Creo que es un puente y que no hace camino uno solo, va de paso a paso. Porque ahí se estableció. Y es un puente del río. Te vas a llevar de primero.